lama hamya lama jaikrai thanglaisu belai jingjal o lama tino hati haba o lama tino ringnok kotor o lama tino hati haba thangphai joto baniya phiaba lama hamya ni bagai jingjalo klajak tongkosong lukrok amsani MLA MDC ni thaniwo komungna hungjak tongkosong lukrok lama kisa sramai rijabade lama njare jisa thayobo jisa samungobo dakti shogiya bisi kororomai lama hamya lama kukjak kekak mukang engjak luko hamka ni bagai luko bachongjak luko adongrok jora thugno kogrui phayo luko ni bagai amse hamka ni bagai luko thanibo bot chane kuplai engi phaimani phiaba aso khamblai mani pa hangke luko bachongjak luko adongrok shoi luko ni bagai samuda tangna obhai kotor sumu asayo jora thugino obhai mangpli kasawi phekya lama kekak muka gudrak mudra thanglachu jungjal engjak mangpli kasai phekya longdrai beli moinema bisi bai khobjak doyal pawo opani lukrok bisi kolok romi lama kahammo thanglachu ma khaliya lama kaham kini bai lama jai krini bagai kubang ma jungjal asemani kok amsen lukrni khutuno shawi mankha o amsayo tongo MLA MDC phiaba lama hamya snamai rijagya nugude nugi ang tongkha shawi maya tongkosong lukrni khawo bunungma sumung kotorma hani bage koktoma thumai roma ringi koktoma thumani buskango shawi khnarakha lama hamya thangphai jungjal o lamano kisa snamri khangke chinibai kaham ungnai o bahino bukhu khoraksa shawi khnarakha tabo koko obose o amchaini lukubai chongjak MLA Sombulal Chakma tei lukubai chongjak MDC Sonjoy Das busuk joratei luku hamkani bage buskang agui phaino o lamano ba snamri no Ola mani bagi berake bejar sakir bu thangmaya hingga himi thangna hingga bai ko amdino sakir bai thangga bu gariya phake bo lama hamiani bagai ekdom osubidang suka charai ro khonero porinani ola ma ekdom lamani bagai sung ekdom nangsu gusini o erka o lamani bagai bisik jungjang si usin tipra san bagai lama kisar bai khangga berake chanai onak jora nok nok khung samung ni jarai thano o jora kisale ding khangkai tara hura doi thangmaya tawla harni bagai I abagai no hospital thanang habo so lama ti thangana ngai ni ko kurun ko sati phane hor salai sunane onek jable lama hamiani bagai berake jungjaro karai tong khata nong ne am chani tabuk MLA ni mungkhai bai sini MLA mungkhai ko sini ko Sombular Chakmata ni bukhakte khlai nong ne o jingdal ni koktuma no tam sanamusuk ako bono mono koimung sini MLA sanobo o ramarong kisa dati khenai kisa aborunani bagai tai ko ramarong bagai kisa